2018 tabata un aña difísil, pero 2019 ta bira nos aña di speransa. Aserkando fin di aña, Extra Digital a kombersá ku abogado Marije Vaders pa sa kon el a eksperensiá aña 2018 i kon el a logra manehá su tempu privá kombiná ku e kasonan grandi ku e ta tin e aña aki. Bon, di mes tabata un aña ku hopi kaso grandi. Anto di mes esei a ya trese kuné ku mester a plan hopi bon. Dus ma mi kier sa ku mi a kuminsá e aña bisando ku foi dus ke men foi januari stret te ku aprel ta bai traha riba e kaso di Fonseca. Dus eigenlijk mas tantu pa e ora aprel, mei, juni ya bo ta rond e af. Dus esei tambe a pasa. Dus e nan bo ta mira ku ta un seis luna kompleto a traha riba e kaso di Fonseca. Anto verder di mes tambe e kasonan di Schotte ku Van der Dijs. Pero einan mi ta tin ayudo di Hulanda of eigenlijk di mes knoopsnan a hiba defensa. Pero ya e ta e ta tur kos ta planning. Ya dus bo tin ku plan tur kos henter e aña rond. Ya, dus esei ta korekto ku dus e ta e ta tuma hopi hopi tempu. E aña aki bijvoorbeeld mi no por a bai ku vakansi tampoko henter eigenlijk e temporada di januari te ku volgens mij augustus. Ya ta te augustus numa mi por a sali net net un siman pasobra mi yu mi ruman a haña yu. Verder ya e tabata ta basta kon yama intenso pero danki Dios ku mi yu a komprendé anto ya ku tur kos a sali bon tòg. Bo ta drumi? Bon pa sierto kaso no pero eigenlijk e punto ta mas bo yega na e kaso anto bo ta mira ku sierto kosnan falta e ora ei mas duro bo ta kuminsá traha of bo ta kuminsá kalkulá mas o ménos kuantu ora bo falta traha riba e kaso. Anto e ora ei den esei tambe bo ta plan, anto bo ta bisa ok, tantu kos mi tin ku hasi, di mes bo tin otro kaso tambe andando, pero ya e ora ei bo ta bisa van ya e siman aki bo ta lanta tur dia, bijvoorbeeld un ora di mardugá tra te seis ora riba yu skol bin tra pa bo kaba e trabou. Pero esei ta dus temporada, dus bo bisa mi no por hasiel mas ku un siman, pero bo ta hasiel pa kaba e trabou. Bo ta hasi algu di deporte, bo ta. Wak, ora e stress ta hopi, dus ora e kas ta hopi serka ya mi no tin tempu pa nada, pero normal mi rutina diario ta ku tur dia mi ta bai train, mi mester di dje. Dus ke men si mi dia ta ban bisa normal anto mi sa ku mi ta kaba tur kos na tempu, tur dia mi tin at least un ora of un ora i mei ku mi ta bai gym. Anto esei ta esei ta mi ban bisa mi terapia. Kon druk bo ta? Bo ta sòrg pa esei si tuma lugá? Sí, sí, pasobra sin esei mi no por funshoná. Mi por sin drumi, mi por sin hasi yen otro kos, pero sin e exercise no ta bai. Dus esei mi ta hasi, pero ya di otro banda dus ora e kaso grandi ta bin serka, e ora bo ta haña bo sierto temporada ku bo no por hasi nada, ku ègt bo tin ku, pasobra bo tin ku plan tur kos, bo tin un heel strak schedule, anto bo tin ku tene bo mes na dje sino bo no ta kaba. Mi tin ku bisa ku mi tabata hopi desepshoná den korte pa un temporada basta largu. Mi tin ku bisa si ku un par di luna pasá mi a haña un tiki speransa bèk. Ku mi a mira un par di desishon ku tòg mi ta bisa e e tòg nan a mir'é, mi no ta hasi kos aki por nada. Pasobra ora bo ta hasi e kasonan grandi anto abo ta mira un sierto punto, anto kada bes korte no ta bai di akuerdo kuné miéntras ku bo sa ku bo tin rason e ta hopi duru pa bo. Ya. Mi ta hasi e trabou aki kasi diesinku aña awor aki. Anto bo tin sierto insight di e kasonan. Ya, dus ora bo ta haña un kaso bo sa mas o ménos ki ta bai pasa òf kiko bo posibilidatnan ta. Anto si bo tin un sierto speransa di un kaso, anto bo ta bisa no den e kaso ku imposibel ku nan ta yega na un kondena, anto tòg nan ta yega na un kondena, esei ta hopi duru pa ami. Ya. Di mes bo ta siña tambe pa deal ku e situashonnan ei di desepshon, pero e ta keda un desepshon, ya. Tin sierto kasonan ku bo sa adelantá ku un kondena lo kai, esei no ta problema, pero esnan ku bo ta sigur ku bijvoorbeeld e persona pa abo ta inosente òf in ieder geval no mester haña un kondena, anto e ta haña un kondena tòg, esei ta algu tambe pa ami hopi duru, di mes tambe pa e kliente, pero esei ta situashonnan tòg ku bo tin ku deal kuné. Anto dus e aña aki tabata basta difísil, basta desepshon, pero den esei tòg un speransa ku un par di desishon último ku korte a tuma. Ya, di mes mi no por papia pa tur kliente, pero e mayoria di parti dus Ta hopi contento despues di e defensa. Mayoria di e bianan nan ta bisa mi masha danki mes, e defensa tabata great, indiferentemente si condena ta cay of kico e resultado ta. Anto esey pa ami ya caba ta un satisfaccion pasobra nan sa cu ni maske kico lo pasa despues, nan sa cu ami in ieder geval a haci tur mi best posibel pa nan. Pero mi ta prepara nan tambe semper si. Ya dus mi ta bisa nan tende tur e kosnan aki nos ta bai hasi, mi opinion personal ta tal, pero kiko ta bai pasa mi no por splika bo. Uniko kos ku mi por garantisa ta ku mi ta bai hasi mi best pa bo. Anto nada mas, pasobra awendia bo no sa. No, pasobra un desishon ta den man di hues semper. Anto tin dia ku nan ta komprende e. Exacto, anto wak e trabou a bira mas dificil tambe ultimamente, dus ja. Na unda e trabou bira mas dificil? Dificil den e aspecto di ban bisa jurisprudencia mes eigenlijk ja. Ta tin un cambio den rond 2013 cu Hoge Raad na Hulanda a disidí ku ora tin sierto foutnan ku ta wòrdu hasí den un kaso, no nesesariamente mester tin konsekuensia. Anto for dje e momento ei tin un kambio drástiko ku si ántes bo tabata saka un kliente riba un fout fásil, awendia huesnan no ke ni tende mas di e fout ku a wòrdu hasí òf nan lo bisa bo, oh, wèleswar nan a drenta kas robes, pero esei no ke men ku bo kliente ta bai kas. Dus antes bo tabata tin hopi mas éxito. Ya, dus bo ta, bo por a bringa e caso di dos manera. Bo por a bring'ele e parti formal, tur e foutnan ku ta wòrdu hasi, anto bo tabata haña hopi éxito einanan. Anto e otro parti ta e parti di e hechosnan ku bo ta bringa dus e caso inhoudelijk. Pero dus un di e partinan a kai afó. Anto ya hopi cliente no ta comprende esey of hopi hende no ta comprende esey ta con dificil of mas dificil e trabao a bira. Anto con hopi mas bo tin cu bringa pa bo logra algo den corte. Cu abogado ta worde scucha? Si, durante di conversacion di abogado. Mi no tin e feeling, mi ta sigur. Mi ta 100% sigur di e cos ey. Ya, ya. Pero di mes bo no por prebé, pasobra semper nan lo ninga, pero cu ta pasa mi ta 100% sigur di esey. Pero mi ta, mi ta tene cuenta cu ne tambe. Wak, ami ta bisa ami no ta bay amarga mi bida, bay biba tur ansha. No, mi ta haci mi bida gewoon normal, pasobra mi no, mi no ta haci nada malo. Dus, pero gewoon bo tin ku tene kuenta kuné, anto p'esei mi no sa papia na telefon hopi bia ku mi klientenan, anto mi ta bisa nan si bo hasi el tòg, ya ta bo risiko, pasobra mi a bisa bo van tevoren. Eksaktamente, no yama mi, no papia ku mi na telefon. Dus, anto esei ta un di e motibunan ku mi ta sigur ku nan ta skucha mi. Dus. Esei ta kita tòg un tiki di e trankilidat pa bo papia ku bo. Sí, di mes, pero bo tin ku, ami semper ta pensa van si bo tene kuenta kuné, ya, pasobra tambe awendia ku tur e opsporingsmetode ku tin, nan por skucha bo unda ku ta. Anto wèleswaar ora bo ta papia ku bo abogado nan no por us'el, pero nan sa e informashon sí. Ya, dus unda ku bo ta e ta difísil awendia pa bo papia openlijk ku bo klientenan, pero gewoon bo mester Sa y y sa tambe con pa deal cune ta di mes e no ta eerlijk whatever pero bo tin cu gewoon deal cune en bes di ya ban bisa amarga bo bida asina mi ta pensa semper. Toevallig mi a papia ku otro abogado tambe over di loke a pasa un par di aña pasá. Anto e ora mi a pensa van, of mi pregunta ta ta semper van, Hoge Raad bèrdat tabata ke pa lokual ta pasando, ya, laat nos lo ta un konsekuensia di su sentensia, ya. Anto kiko eigenlijk mester sosodé pa e kambia? Ya, anto e ora eigenlijk úniko kos ku nos por spera ta ku un kaso ta yega Hoge Raad, unda algo bai kompletamente robes, unda e ora Hoge Raad ta bisa van oké, weliswaar e aña ei m'a disidí ku niun fout no tin konsekuensia mas, pero den e kaso aki òf ora un kos asina ki pasa, si tal i tal kos mester sosodé. Ya, pa nos haña un tiki mas protekshon, anto pa lei wòrdu eigenlijk impliká, òf laat me zo zeggen, no impliká, pa lei wòrdu even tumá na serio, ya, apliká, esei ta e palabra. Pasobra awor ke bo tin yen lei, ya, bo tin lei, anto den e leinan ta bisa van bo bo no mag di drenta kas sin last, bijvoorbeeld, ya. Anto ántes ora bo no tin last, dus anto tòg bo drenta e kas, tur hende ta sali liber, pero awendia e hues ta bai wak si bijvoorbeeld a perhudiká e kliente òf ku si ta un fout ku polis a hasi bon bisa pa malu, ya, anto si esei no ta e kaso, ya kaba nada no ta pasa, ta djis konstatá ku e kos a bai robes sin tin konsekuensia, pero esei si ke men, ya, ku bo no ta apliká e lei, ya, pasobra e ora bo ta drenta sin last, ya, anto e lei ta bisa otro, anto asina bo ta bo ta haña konstant ku bo ta eigentlik, òf laat mi so bo korte ta aseptá ku ta wòrdu tratá kontra di lei. Anto ami tin problema ku esei. Ya, pasobra bo ta sta li disidí diferente den mesun situashonnan. Anto en prinsipio no tin e protekshon pasobra lei t'ei pa e protehá pa bisa bo derechinan. Ya, sea derechi di korte, sea derechi di polisnan òf sea derechi di e kliente. Anto ya, si bo no ta tene bo mes na esei, tur hende por hasi kiko ku nan ke. Dus ami ta verwacht, dus biniendo bek riba bo pregunta, ami ta spera ku un kaso lo yega Hoge Raad en ta ku Hoge Raad e ora ta disidí van luister e kos aki a bai muchu leu en ta awor aki e kosnan ta bai un tiki diferente. Pero te e dia ei ya e situashon lo bira of laat me zo zeggen bira pió asta pasobra si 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 Ministerio Públiko no haña un kastigu pasobra nan a aktua robes, nan lo hasi de todo loke nan ke pa yega na un detenshon òf pa yega na prueba. Europees Hof. Ja, bo por bai Europees Hof van de Rechten van de Mens, esei ta e úniko kos ku ta ku ta keda bo. Ai sosodé? Ja, ku Hoge Raad a tuma desishon robes. Maar e no tin echt un hele snelle of directe werking. Dus pa di prome dus Europees Hof van de Rechten van de Mens e casonan ta dura años. Ja, dus mientras cu eigenlijk bo derechinan a wordo trapa y despues por ta bo ta haña razon ya cuater of cinco aña a pasa. Ja, dus ento e report ta bo ta haña un schadevergoeding. Ento despues e ora nan ta bai wak na Hulanda of na Kòrsou kon nan ta bai adaptá e leinan, pero no ta algu fásil ku ta sosodé. Pero mi ta sigur ku tin un par di kaso andando na Europees Hof van de Rechten van de Mens pa kosnan ku a pasa, ento ku e kliente ku e abogadonan ta haña ku e kosnan no mester bai asina. Esei ta den kasonan di nos mes? Ja. Ami konosé un par di hende ku tin kaso na Europees Hof na Rechten van de Mens, ja. Solamente. Nos ta pendiente por ta aki un par di aña. Sí. Bon, nos a mira dus den e kaso di Corallo, ya ku Europees Hof van de Rechten van de Mens a bisa no, bosnan a trapa e derecho di e klientenan. Dus esei tabata un di e kasonan ku eigenlijk nos a haña resultado lié. No ta mi kliente, ta e kliente di Sulvaran. Pero el a bai ku su kliente hof, anto nan a bisa van loke pasa akinan no ta bon. Anto mi ta spera ku asina tin mas kaso ta bin bek. Of in ieder geval mas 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 bia nan ta bisa ku lokual a pasa akinan no ta no ta korekto. Ja, ami ta kere ku úniko kos ku nos por hasi, dus si kada ken wak pa nan mes, si kada ken disidí ku e aña aki nos ta bolbe bai traha duru, ja, pa bon, esei mi ta kere ta lokual nos tin ku hasi, no warda pa otro hende bin drecha bo bida pasobra esei no ta bai pasa. Anto gewoon kada ken pa nan mes purba di buska un trabou of haña un trabou of in ieder geval duna mihó di su mes, esei ta e promé stap mi ta kere. Verder ya bo por bo por pensa ku ya gobièrnu ta bai hasi sierto kosnan, mi ta spera esei tambe, pero ya nunka bo no sa kiko nan planesnan ta, pero mi ta spera ègt ku situashon ta drecha, ku tin proyektonan ku ta habri, anto tambe di mes ku tur hende ta dispuesto pa traha, in ieder geval dispuesto pa traha duru pa bai dilanti. Kedando riba mesun tereno hudisial, nos a papia ku abogado Saran Inderson kon su diestres añanan komo abogado a bai, relashoná ku e reto nobo ku e ta bai kuminsá kuné promé di yanüari 2019. Mi drive ta pa pa siña i mi no por gaña ni minti ku desmentí mi bisa ku e diestres añanan komo abogado a a habri portanan enorme pa mi i a siña mi E kosnan bon den hende, e kosnan ménos bon den hende, e kosnan hopi horibel ku hende por hasi ku otro tambe. I el a m'a madurá komo hende, m'a krese komo persona. E ta, ya, mi por kalifiká, kualifiká e diestres añanan aki komo eksperensia, komo un, ya na hulandes bo ta bisa un leerschool enorme den tur tipo kos, no solamente riba e parti legal. Esei eigenlijk ta e parti ku ta ku ta kom erbij kijken. Pasobra bo tin bo estudio, bo tin bo background kaba, pues bo sa e basicsnan. Logicamente trahando bo ta bo ta siña bisa e finessenan, e kosnan, e trikinan. Pero esei riba su mes pa mi no ta ni e kos di mas importante. E kosnan di mas importante ta bèrdat e siña kon pa deal ku hende, e siña kon kon pa reakshoná riba tin ora kosnan ku ta pasa durante di korte ku por ta bo no a antisipá, pero tòg bo tin ku purba na saka bo kurpa fo'i dje. Tin asina hopi eksperensia, asina hopi kos ku mi a siña. Ya, esei eigenlijk, si, esei ta lokual mi por bisa bo, e e kantidat di informashon, e kantidat di eksperensianan ku mi ta tin tabata algu, i ta algu overigens te ainda, algu ku tur dia tin algu nobo, tur dia tin un situashon nobo ku mi tin ku purba wak kon mi ta handle kuné. Esei ta e, pa ami a lo ménos e kos ku mas mas mi por bira mi bira bira i wak bèk riba dje. Tin vários kaso ku un, lo mi no menshoná bèrdat e nòmber, pero un ku bèrdat por ehèmpel mi ta kòrda mi a haña un djabièrnè anto M'a bai kas kuné, lesele, anto tabata un kaso penal, m'a lesele, anto mi no por a drumi henter henter wikènt. Di e la mi a mele e kosnan ku alomenos pa ami tabata a touch mi komo persona asina profundo ku uno e tabata pone ku mi no por a defendé e persona mas pasobra e dado momento e ta yega hopi serka di Pa nan mi spliké asina, wak, komo abogado semper bo ta bo ta defendé un punto di bista. Esei no nesesariamente ta lokual ku bo ta pensa ni haña, pero bo ta siña den e trabou pa defendé sierto puntonan di bista. No opstante ku por ta komo persona bo mes ta pensa otro riba dje. Por ehèmpel, mi por defendé pa bo ku mi ta haña e kamisa ku bo tin bistí awe hopi bunita, siendo ku por ta Den realidad mi no ta gusta e camisa masha, e no ta mi style. Ta yega hopi cerca, si na momento cu e defende cu mi tin cu bay defende, ta bay cuminsa tochi cierto normanan cu bo tin como hende. Enton tin ora bo por pasa over di nan, tin ora bo por pone e normanan den cierto forma un banda y haci bo trabou, si ta bo trabou bo ta haci. Pero tin sierto kaso ku esei no ta bai. Mane ya, tin kasonan penal por ehèmpel ku mi hasi ku mi por defendé, apesar ku mi ta konsiente ku e persona a hasi un kos ku no tin mag, ku ta un kos horibel, pero bo trabou bo ta hasi, ta bo trabou e ta. Pero den esei tambe, ya, pa straño ku e ta zona, ta yega un momento ku bo ta bisa, wow, wow, akinan mi bai defendé, mi ta pèrdè e. E mi no ke yam'é integridat nesesariamente, pero e ta e ta surpasá un límite ku dado momento bo ta bisa wow esaki sí apesar ku ta mi trabou mi ta hasi, mi no por hasiel e mas pasobra e ta yega asina serka di mi. Anto esei tabata e kaso ku mi a tuma e mi a tuma e e kaso, mi a les'é den wikènt, mi no por a drumi di dje, mi a struggle hopi kon mi ta hasi defendé, hasi e defensa. Siendo ku ya ta mi trabou, dus eigenlijk ya kiko ami ta pensa of haña ta ta pensamentunan di mi kliente mi ta hinka den un malchi hurídiko, pero asta asina e tabata traha ku mi, ku djaluna a habri anto mi a yama e klientenan bisa nan ku lamentablemente mi no por hasi e defensa. Pues esei ta e spanning ku bo tin komo abogado ku Los di tur e otro kosnan ku ta bin kom erbij kijken, e stress ku i e preshon ku tin ora e kliente mes ta pone riba bo, e espektativanan ku e klientenan ta pone riba bo ku tin ora no ta realístiko, ku bo tin ku purba splika nan ku hei e lokual ku bo ke hurídikamente no ta posibel. Bo tin tambe kasi eigenlijk tur ora tòg un sierto, nan mi bis'el, konflikto ku bo mes interno. Pasobra bo trabou ta defendé. I lei ta sali for dje punto di bista sigur den kasonan penal ku tur hende tin derechi riba un defensa. Te lokual ami semper ta bisa si, bèrdat, pero no ta tur hende tin derechi riba mi defensa. I kon pa hasi, na mi bisa, e balansa ei, kon pa hasi e afweging di hasi bo trabou i por hasiel e bon i Na mes momento no perde bo mes como hende den e defensa, esey esey ta un balansa hopi dificil y ta un cos cu mi ta kere mi ta kere cu tur abogado ta struggle cu esey. Den caya necesariamente no. Bo ta hañ'el ku hende ta hasiel online, por ehèmpel, ku bo ta haña atakenan online, hendenan ta bisa kosnan ménos agradabel pa ku bo persona. Òf ora ku bo sali for di raad, bo ta tin ora sinti bo intimidá, bo tabata haña mak mei ku nan ta menasá bo, bisa bo ku wak bo kaya, wak bo bo no hasi defensa di tal persona pasobra. Riba kaya al zodanig kanando, danki Dios esei nunka no a pasa, pero sin den sierto momento bo tabata haña si, m'a haña si ku via di medionan sosial òf via di ya despues di tratamentu di un kaso ku bo tòg tin ku pidi e parketwachtersnan pa nan guia bo di porta patras pa bo por sali pasobra bo ta wòrdu tòg intimidá dor di e famianan. Kual por sierto ta un un reakshon ku mi ta komprondé. Paso kon ku bo e bin na e momento ei bo ta bisa defendé i apesar ku e no ta mi pensamentunan si pa e víktima na e momento ei bo ta e enemigu. I esei mi ta komprondé, ami na nan lugá tambe Lo sinti ku hey e abogado aki òf e persona aki ku ta bisa defendé un punto di bista e ta mal hende, e meresé e kosnan di mas hororoso ku mi por dese'é. Mi ta komprondé e sintimentu ei. Komo profeshonal, ya, úniko kos ku mi por bisa ta, ta bo trabou bo ta hasi i eseinan ta e partinan tin ora ménos bon i ménos dushi na e trabou ku bo ta hasi. Bèrdat ku tin ora, manera mi a bisa awor ati tambe, bo ta defendé sierto echosnan, vooral den kasonan penal, bo ta defendé sierto echosnan ku, ya, komo hende bo sa ku e lokual ku a pasa no ta korekto. I, ya, e sistema legal, ya, esei semper ta lokual ku Atrobe komo profeshonal bo ta purba splika un hende ku den kasonan penal e no ta si e persona a hasié òf nò. Entonces esei ta e pregunta. E pregunta no ta mi a mata e persona si òf nò. E pregunta ta si mi por prueba ku mi a mata e persona si òf no. I esei ta un diferensia hopi grandi. Mi konosé klientenan ku a bai liber a sabiendo ku mi sa ku nan a kometé e akto. Pasobra nan a bai liber pasobra no tabatin sufisiente prueba kontra di nan. Korekto. Na mes momento tin hende ku mi ta konvensí ku tabata inosente ku ya pa e sistema ku lei tin a bai será. Lógikamente nan ta uitzondering di e diesnan ta un bo ta haña ku bo ta bisa hey esaki a sali liber siendo ku òf esaki ta inosente pero pero esei ta e sistema. E sistema ta no ta traha pa pa por lei bisa atrobe e pregunta no ta ku mi hasié òf no, e pregunta ta si mi por prueba ku mi a hasi el, korekto. I dikon? Pasobra nos no tabata tei ora ku e kos a pasa. Dus e ta e ta bira ku bo ta bai purba na rekonstruí i bo ta rekonstruyé a base di sierto ya deklarashonnan, rapòrtnan tékniko, etsetera etsetera. Na momento ku nos a kuminsá òf ku mi a kuminsá no ta tin lei di paternidat. I e lei di paternidat ta pues ku un yu por hasi un akshon kontra di un tata na momento ku e tata no ta step up, pues na momento ku e tata no ta rekonosé e yu komo tata. Na momento ku mi a kuminsá komo abogado esei no tabata ankrá den lei. Ta nifiká ku bèrdat a hiba algun kaso alegando ku eigelijk den korto bisá e echo ku gobièrnu no ta no a no a regla e parti di di paternidat ei ta eigelijk kontra di derechonan òf a lo menos tratadonan ku nos a nos a drenta na dje, nos a drenta kuné, mihó bisá, na Kòrsou i pues e ta forma un un bisa un inbreuk riba e e derechonan humano di e e yu. Algun di eseinan a duna resultado, algun no, pasobra kon ku por bin korte por konstatá ku no tin un lei, pero korte no por bai asina leu di bai sinta riba stul di gobièrnu. Ta nifiká ku al final ta gobièrnu tin ku tuma e stap pa regla ya sierto derechinan pa su siudadanonan den lei. Den dos okashon si el a logra pa e sirkunstansianan di e kaso, Korte di Apelashon al final a bisa no, den e situashon aki, spesífiko aki, apesar ku no tin lei, dus no tin, lokalmente no tin lei, nos ta tòg hasi uso e ora di e tratadonan i honra e petishon di paternidat. Despues, bèrdat, el a bira lei, anto ku te ku awor aki e ta wòrdu usá hopi tambe. pa diferente yunan òf nan mamanan pa por hasi un claim kontra di e tata i tin ora tambe e tata defuntu tambe. Awor aki e sistema ta ku na momento ku e tata no koperá bo tin ku bai korte, ta hasi un petishon na korte, e mama ta alegá a base di kiko e ta haña i pensa ku e persona, e hende hòmber en kuestion ta tata di e yu. Ta manda yama e tata, si e tata ta fayesé ta manda yama e herederonan dje tata. Anto e ora a base di e ya e ponensianan sea wes ta duna sentensia mesora òf wes ta disidí ku e ora tin ku hasi un tèst di DNA. Hopi bia bo ta haña vooral si e tata a fayesé kaba ku e yu por Por prueba ku ta tin un laso entre e tata òf e tata tabata paga alimentashon òf tin potrèt, tin ora ta menshoná e yu su nòmber tambe den e anunsio di morto. Pues a base di deklarashonnan, a base di pruebanan, a base di ya pruebanan ku deklarashonnan nan e bisa asina, komprobantenan di pago, bo tin ku alegá ku bèrdat tin un laso entre di bo persona ku e tata ku e yu. Por ta asina, por ehèmpel, ku bo no por prueba esei, pues ku e yu, e mama sali na barika. Anto e mama no tin niun prueba, e ora ei e ta bira un tèst di DNA na momento ku e tata nenga i sigui nenga. Anto e ora ei a base di e ponensianan ku keda hibá dilanti dilanti korte, hues lo tuma un desishon si e gastunan di e DNA ta wòrdu partí den dos òf si un partido òf e otro partido tin ku kubri ful e gastunan. Kende popularmente bisa den boca di pueblo eigenlijk un hende no por sconde mas. fásil pa E no por, no, no, e no por skonde mas. I es mas tin un proposishon di lei, mi tin ku debe bo den ki fase ta, mi ta kere ku e ta el a keda djis na un proposishon, si, un wetsvoorstel ku e mama for di momento ku e bai op e yu na kranshi, for di e momento ei por bisa ku tal persona ta tata, anto ku e ora ei e ambtenaar di burgerlijke stand ta tuma kontakto ku e tata. Pues e ora ei e no ta yega korte, e ta yega korte si, logikamente si e tata nenga, pero ku for di na kranshi e ora ei e e mama por por hasi menshon di ken e ta kere di ta e tata. Ta bai tin un reto nobo. Tabata difisil pa bo a tuma e desishon pa e reto nobo ku bo ta bai drenta den dje? Hopi difísil. E desishon tin sigur un tres pa kuater aña ta brui kaba ku mi ta hunga ku kiko lo ta bai ta mi siguiente stap. Dus un desishon ku mi a tuma di un dia pa otro. Basta aña, basta anochi di no por drumi bon a pasa riba dje. Pero al final ya al final ya ya e desishon a wòrdu tumá si e desishon a wòrdu tumá i ya manera mi a kuminsá entrevista ku bo persona tambe mi ta mira el atrobe komo un eksperensia nobo pa ami ta esei ta lokual ku mi gusta ta un kos ku mi ta bai hasi algu kompletamente otro den un setting kompletamente otro. Ku un parti di lei kompletamente nobo pa mi, mi ta mira mai haña algu si di dje, mi sa algu, pero mi ta bai gaña mi mes ku ta un kos ku mi ta versá den dje. Pero esei ta e challenge pa mi. E challenge ta juist e e kosnan nobo i al final si den un setting ku Di un banda tambe mi ta duna bek, mi ta kontribuí na ya den e aparato grandi ku mi ta bay drenta den dje ei ku ya den e aña ku a pasa mi a haña chans di sera konosí ku barios di mi koleganan nobo wak kon e aparato ta funshoná. Wak su kosnan bon i wak su kosnan ménos bon tambe, den kual sigur mi no ta pretendé ku ami por hasi un diferensia grandi, pero sí mi ke duna mi aporte sí. I ku e mi ta kere ku e eksperensia ku mi ta bin kuné, mi ta kere esei mi por yuda e aparato i na mes momento tambe e aparato por yuda ami den sigui crece como hende y sigui sigui ya bisa e formacion eigenlijk di mi mes como persona y di mi mes como hurista tambe. Dus mi ta kere mi ta mira ele como un nos tur dos ta bay gana di otro y ya reto nobo. Nos a menciona un reto nobo pero nos no menciona unda e reto ta. Laat ons pone asina, ki dia eigenlijk? Mi ta kuminsá ofishalmente promé di yanüari. Promé di yanüari. 2019. Ke mene ta un mes aki. Un mes aki, si. Kua servisio bo ta bai? Mi ta bai, bon, mi ta bai den aparato gubernamental i mi ta bai e servisio di buitenlandse betrekkingen, ku ta relashonnan eksterior. No, mi ta kere nada den bida no ta fácil. Mi ta kere sigur awor aki ku met name e problemátika rondó di e ilegalnan ku ta bin for Venezuela, mi ta kere e ta un servisio ku tin hopi preshon riba dje. Na mes momento e ta un nan bisa dia ku mi a kuminsá komo studiante semper mi a anhelá si pa ya drenta un organisashon manera UNICEF òf Nashonnan Uní ya kosnan sirkunstansia di bida pone ku mi no a yega einan pero e tabata semper si un pashon pa mi drenta den esfera diplomátiko. I ya manera mi a bisa awor ei, mi ta tin tres kuater aña kaba ta ta bira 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 pensa. Anto dado momento mi a mira un vacatura pasa mi voorbij den corant. Mi di Saran, bo sa, bo tin ta bira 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 hopi, solicita riba dje. Bo no tin nada di perde, mi ke men nee heb je, ja kun je krijgen. Dus m'a drenta den e proceso di solicitud, ku tabata un proceso ku a dura largu i hopi bon reglá por cierto, pero ya, segun mi el a consisti di kuater stap, assessmentsnan ku bo tin ku traha etcetera, kombersashonnan ku bo ta hiba ku diferente persona i ya al final mi ta tin e suerte ku e skoho a kai riba mi. I ya, ya dus pa ami a lo menos e ta un no ta tin, pasobra esei tabata un dje motibunan tambe mi ta kere ku e desishon a tuma largu ku Riba su mes mi ta komodo, mi ke men mi ta trahando komo abogado, ta kos ku E ta bai pa un kambio ei. E ta bai pa un kambio, dus e ta un ta nesesidat. Ta nifiká ku mi por a ègt sinta pensa, oke, kua ta e opshonnan, kua ta e lugánan kaminda lo mi ke bai. Anto eigenlijk ta tin tres so, di kua bèrdat buitenlandse betrekkingnan, relashonnan eksterior tabata un di nan. Anto ya, ami ta un hende ku ta pensa hopi ku ya destino etcetera, kosnan ta pasa pasobra nan tin ku pasa. Dus mi a mira e vakatura, mi a manda mi karta, mi a drenta tambe hopi van oke, ya mi no tin nada di pèrdè, nos ta wak, nos ta wak kon leu nos ta yega, ku e no bira nada tambe. Ta nada, mi ta sigui, mi ta sigui traha komo abogado. Anto, ya, e kosnan, danki Dios a bai manera nan a bai, pero pa ami a lo menos e ta un, nan e bisa un, komo ta yama e kos ei? E ta un droom, un, un. Un soño. Un soño eigenlijk pa ami ku a bira realidat pa mi por drenta e servisio ei, pasobra e ta algu ku eigenlijk semper Fo'i chikí òf for di dia ku mi a kuminsá studia lei tabata algu ku mi a anhelá. Sí. Komo mi sa na mi amé komersiante, negoshante, bo ta sinti lógikamente ku kos no ta bai mas manera e tabata bai ántes, dia ku mi a drenta. Dus si bo puntra mi di di la mesa economia, berdad nos tur ta sintiele. Di otro banda, e mes bo ta mira cu tin un diferencia, pero e mes bo ta sinti tambe e speransa y bo ta mira tambe rondoi bo cu tin cosnan positivo ta tuma lugar. Nos gusta focus riba e cosnan negativo, pa un ke otro motibo esey por ta Ta duna bo mas likes, ta duna bo mas komentario, pero ami ta gusta focus riba e kosnan positivo. Pues, logicamente bo ta mira, bo tambe ta drenta den pakus, bo tambe ta mira ku hey, hendenan ta struggle, hendenan ta bashí, bo ta mira esei, pero na mes momento bo ta mira tambe si ku tin proyektonan nobo ta bin, ku tin hende ku ta sigui kere, bo klientenan mes tambe ku kon ku a bai bin, Mi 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 bufete ta ta hende chikí, mi no tin kompania komo kliente. Ta nifiká ku hendenan ku ta drenta aki ta e trahadó, tin ora esun ku ta bende lòt riba kaya, na tin ora e direktor di kompanianan grandi. Dus bo ta banda di hecho ku bo ta duna nan e servisio komo abogado, lógikamente bo ta papia ku nan i bo ta mi por gaña ku eigenlijk tur ta bisa bo hey kos a kambia, mi ta kere nos tur a sinti ku kos a kambia, laga nos no gaña otro, pero e mes e sentimento di positivismo t'ei si, dus no ta asina ku nan ta manera ah m'a give up. No. E lucha t'ei. Anto mientras tanto ku bo tin e lucha, bo tin e speransa. Mientras tanto ku bo tin e speransa, kos ta kambia, pasobra esei si mi ta kere ku kambio ta kuminsá serka nos. Mi ta kere nos tin ku sinta wak gobièrnu pa hasi e trabou pa nos, ta kreativo, pensa kosnan ku bo por hasi pa pa kambia e situashon ku bo ta den. Pues ya, 2019 pa ami sigur ta un reto nobo, aña nobo bida nobo, pero mi ta kere esei ta konta pa nos tur, mi ta kere laga nos tur, ya na hulandes bo ta bisa steek de hand in eigen boezem, kual nan ta bisa eigenlijk ya. Wak bo mes, John F. Kennedy a bisa, "Don't look what your country can do for you, but look what you can do for your country." Pues, laga nos no warda otronan hasi kos pa nos, pero laga nos kuminsá na nos mes. Positivismo tambe ta kuminsá na nos mes. Nos mes tin ku kere den nos pais. Anto, si bo no kere den mes pais, no por kere den mes, no por kere, ta het werkt door. Dus, ja, riba Facebook, por ehèmpel, mira, asina hopi kos negativo ta pasa voorbij. Ku tin ora bo tin hasta gana di bisa, basta mi ta lega mai henter Facebook aki, pasobra e ta hasi bo gewoon deprimí. En dan bisa, wow, den bida tin asina hopi kos bunita ta pasa. Dikon nos ta focus riba esei, dikon nos ta focus riba kritiká, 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 ataká, etc. Pues esei ta mi deseo, mi speransa pa 2019 ku nos ta siña di ta mas positivo pa ku nos mes i positivo vooral pa nos pais.